non potevo mai che cazzo di tocco ha fatto no da come me l'ha tolta clamorosa no ci devi andare ci devi andare ci devi andare io sto ruotando no oddio che cazzo di parata no se la passa no fra che cazzo di parata fra che cazzo ho parato che cazzo ho parato fra no fra non puoi capire